2004 goungen déi archeologesch Fouillen bannen am Schlass op en Enn. Léif Awunner vun der Gemeng Käerch, léif Frënn vum Käercher Gréiweschlass, Ech begréissen Iech ganz häerzlech hei op eiser Aweiungsfeier vun eisem renovéierte Schlass. A vun deem Moment u gouf et keen Zréck méi. Am September 2013 gouf de Grondsteen vun der Renovéierungsaarbechte vum Gréiweschlass geluecht. Wat mam Film Repsert, wat et jo och eigentlech ass. Wat de Jemp esou super mécht, t'ass de Karthäus. Zesumme mam Kommissar Harespel an dem Inspekter Schobischen huet hien sou munche Gangsteren d'Handwierk geluecht a gouf vun der klengherzoglecher Famill zum perséinleche Bodyguard ernannt. E puer Banditten sinn allerdéngs och dem Superjhemp duerch d'Bascht gaang. D'Luxusbuerger woren immens houfreg op hiren Superheld. Wann ee schonn net konnt fléie wéi hien, wollt ee wéinstens esou ausgesinn. Och. Tatzat Übriges dazu. Die Bergziege konnte sich entspannt in den, Sonn in den Strand legen, Cocktails schlürfen und den Sonnenuntergang genießen. Es waren weit und breit keine Delfine zu sehen und die Haie konnten der Bergsäge nichts anhaben, solange sie nur aus dem Meer blieb. Ramonas Bar lag mitten in einem Weinberg und man konnte wunderbar über die Stadt sehen. Über der Tür hing das Namensschild der Bar zur göttlichen Versuchung. Wir saßen draußen auf einer kleinen Terrasse vor der Bar und es wurde so langsam dunkel. Die Bar war sehr gut besucht in dieser lau lauen Sommernacht und Ramona kannte viele ihrer Gäste persönlich. Die Stimmung war gelöst und es gab mehr Wein, als man hätte trinken können. Hände über den Kopf, da wo ich sie sehen kann. Es war die Polizistin. Dann klickten die Handschellen und bevor ich mich wieder erklären konnte, fand ich mich nackt im Polizeiauto wieder. Was für eine verrückte Nacht. Lëtzebuerger Komponist Georges Urwald huet dem Pir Kremer säi perséinlechst Gedicht Steiwe Buedem vertount. Gëtt et also eng besser Geleeënheet wéi dësen Hommage un de Pir Kremer fir d'Wierk haut den Owend hei zu Käerch uropzeféieren? Um Häerz louch war d'Sprooch aus dem Äischdall, mat dem gerullten r, dem typesche sproochlechen Musikalitéit sollt spéider dann och d'Markezeeche vun him ginn. Käerch sollt him zäitliewens vill bedeiten. De Pit Kremer bleift wat en ass, och nodeems hien 1953 mat senger Fra an d'Stad plënnert. Spéider dekoréieren eng sëllege Biller a Géigestänn vun an iwwer Käerch d'Zëmmer vun der Wunneng. Hien hat Kontakt mat Frënn a Bekannter a sengem Heemechtsduerf an ass zum Beispill och Member vun de lokalen Associatioune wéi de Käercher Schlassfrënn. De Pit Kremer wäert spéider ëmmer nees houfreg drop hiweisen, datt hien e Jong aus dem Äischdall ass. An der. Ass alt hin an hier getrëppelt, bekuckt sech dat Gerulls. Vun Auto, Moto, Tram a Camion, et war dat rengt Gewulls. An d'Luuchten hu gewiesselt, si goufe gréng a giel. De Mann, dee krut kéng Stëbs an d'Aen an hie war hallef schiel. A wéi et dunn op gréng changéiert, hie stung well laang parat. Du hat hien et da schnell riskéiert, do koum e Bouf mam Rad. Dee rennt him iwwer d'Zéiwen, huet d'Kréien agerippt. De Mann ass hin an hier gesprongen, hien huet just nach gehippt. Fréijoersbléien, wann e Mippche billt, da gi se gläich an d'Knéien. Wann se durech de mech op d'Dier sprécken, mengt ee bal e Bléck, se kënnten durech knécken. Déi laang Been, déi hale jidder Bléck gefaangen. Männer denken dru voll Zidderen a Baangen. Un de bleeche Fangeren hu si ouni Feel laange spatzeg donkelrout lackéiert Neel. Woumat si de Mann, wann si e bësse kätzt, voller Leidenschaft seng Bake bluddeg krazt, well se Temperament a Sex bis 1000 hunn. Duerfir bäisse Männer stéits bei dennen un, well se Temperament a Sex bis 1000 hunn. Duerfir bäisse Männer stéits bei dennen un. Enger laanger Kuuscht an en Humpen fir den Duuscht. Mat oder drënner Kroppe Woscht a Flapp. Eieiei, wéi schmaacht et an dem Papp? Mee geduecht, de Kéis ass nëmmen echt. Wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht. Eieiei, mir hu gekachte Kéis. 't ass e Genoss, dat stautegt gielt Gefréiss. Kéis op enger laanger, laanger Kuuscht. An en Humpel fir den Duuscht. Mat oder drënner Kroppe Woscht a Flapp. Eieiei, wéi schmaacht et an dem Papp? Mee geduecht, de Kéis ass nëmmen echt, wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht, wann e pecht. Sevenmühle gewiescht, déi zum och zum Schlass gehéiert huet. Hei stinn ass och fir ze weisen, dass de Steen jo net nëmme fir Haiser benotzt ginn. Duerfir sinn ech frou, dass den Architekt dobei ass. Mee merci dass der hei waart, et war wierklech schéin hei a mir sinn immens frou. Mir wosste jo guer net esou richteg wou mer wourower mer eis géifen aloossen wéi mer dëse Concert zougesot hunn a wéi mer heihinner komm sinn a wéi mer dat schéint Zelt hei gesinn hunn an natierlech dëst wonnerschéint Schlass, do ware mer immens frou. Voilà, et ass eng schéi Plaz an ech hoffen dass hei nach vill Concerten organiséiert ginn, well et ass eng gutt Plaz fir Concerten. Fabien au son, c'est bien pour les concerts ici. Oui, notre technicien de, de son approuve. Alors, on va faire, on espère qu'on va faire encore beaucoup de concerts ici. Make some noise for Fabien de Saint fir d'Organisatioun. Merci alleguer fir de wonnerschéine Schlass. A mir wëlle och hei einfach nëmme Béier drénken an eis dat hei ukucken. Sou wéinst Lenne, déi lescht zwou Minutte sinn de Jus an dann genéisse mer dat hei, okay? wou ee sech natierlech ka stéieren un zwee Seeler, déi iwwer d'Mauer erauskucken, mee den Himmel hält eis dat Zelt net. Zesumme mat de Schlassfrënn, déi wierklech drop gepocht hunn, dass déi Membran esou grouss wéi méiglech sollt sinn, fir de Maximum kënnen ze iwwerdecken, hu se dat dunn verfeinert a vun deem Konzept eigentlech eng éischt Skizz gemat, wou mer gesinn eigentlech déi zwee Maen, déi der. Wat hei immens schéin ass, deemno wéi d'Sonn steet, huet ee wierklech déi ganz Couronne supérieure, d'Crête vun der Südmauer, déi reflétéiert sech, also déi mécht e Schiet an du coup ass dat Zelt eigentlech wuel net transparent, mee duerch déi Filigranitéit ass et esou, datt et net ausgesäit wéi e Plastiksdeckel um Kapp.